Hola, buen día. Hoy quería compartir mi experiencia con el bruxismo y el aceite de cannabis de CBD. Para comentarles un poco lo que he logrado disipar, de dónde viene el dolor del bruxismo, debería recordar mi infancia. A los 4 años, a partir de los 4 años, empecé a tener problemas para hablar. Por ahí asemejado al divorcio de mi mamá con mi papá y mi papá con mi mamá. Incluso empecé a ir a una fonoaudióloga porque me costaba hablar. Por ahí hay algunas palabras que hasta el día de hoy no me salen bien o por ahí hablando salen incorrectas, por así decirlo. Este dolor con mi voz me ha perseguido gran parte de mi vida, por ahí inconscientemente, otras veces más consciente. Y para resumirlo un poco, yendo a la dentista hace un par de años me comentó que me estaba comiendo los dientes, que tenía que ver con que mordía mucho de noche, que tenía que ver con una tensión. Y en ese momento ya estaba empezando a tomar aceite de CBD, pero lo empecé a tomar más sistemático de noche. Inclusive muchas veces me lo ponía sobre los mismos dientes y intentaba dialogar con este dolor, dialogaba con mi mandíbula, con mi boca, con mis dientes. Les preguntaba por qué estaban tan tensionados, qué es lo que estaban mordiendo, masticando, que me querían hacer ver, porque de alguna manera todo lo que pasa de noche es parte de nuestro inconsciente y que nos transmite un mensaje. Por medio del dolor, sí, pero nos transmiten un mensaje y muchas veces tienen que ver con cosas no resueltas, con situaciones no sanadas. Cada persona posiblemente tenga sus razones, sus situaciones, pero con este diálogo, con el bruxismo inclusive, empecé a tener una buena relación. Y el aceite de CBD sirvió mucho para eso. Ayudó a que durmiera menos tensionado, que mi boca durmiera menos tensionada. Y inclusive después de muchos meses con este trabajo, conmigo mismo, logré dejar de usar el bucal que había tenido que empezar a usar porque me comía los dientes de noche y me levantaba con toda la cara contracturada, la boca contracturada. Empecé a hacer algunos ejercicios también de día que me ayudaran a destrabar, a aflojar, a masajear, a darle cariño un poco a mi boca, a mi mandíbula. Algunos pequeños ejercicios acá abajo, buscando tensiones, buscando dolores. Inclusive ahora acaba de sonar, moviendo la boca. Conociéndome un poco, tocándome, es que también he logrado sentir alivio, el darme atención. Y por ahí creo que nuestros dolores vienen desde muy adentro y tiene que ver con nosotros mismos. Nuestra falta de atención, nuestra falta de cuidado, de sostén. Así que bueno, espero que les sirva mi experiencia personal con el aceite y con el bruxismo. Al día de hoy mantengo mi dieta de gotas de CBD, no solamente por el bruxismo, que a esta altura casi ya no lo tengo, ya no recuerdo cuándo fue la última noche que me desperté o sentí que me estaba mordiendo los dientes.
Como dije, ya no uso el bucal para dormir. Y esto genera un bienestar después en el día cotidiano y de satisfacción que se convierte en alegría, en creatividad, en sentirse también valiente, de que somos capaces de afrontar nuestros dolores y de sanarlos. Así que, bueno, agradecido que estemos compartiendo este espacio, que pueda soltar mi voz nuevamente, dejar de tenerla tan quieta, tan callada, con tantos miedos de decir lo que uno siente. Así que, bueno, agradecido de todos ustedes y bueno, nos vemos en la próxima. Chau, chau.